Хакас тілінің кӱнін республикадағы культура туразында саблығ хайҷы Вячеслав Кученов асхан. Ол алыптығ нымах кизегін хысхаҷахти толдыр пирген. Анда хакас чонның пурунғыдаң читкен уғаа пай паза сіліг тілі, анда чирібіс пӱткеннең пасти амғы тусха читіре чуртастың аймах танығлары матлама, уғаа морсымнығ сӧстернең читірілче. Оларны чідірбин хайраллап тиліт парар пӧгіннең республикада хакас тілінің кӱні 2017 чылдаң сығара мӱчелге кирілген. 4 сентябрь тиктең не талалбаан, ол кӱн хакас тілін тилідер кӧстегліг комиссия тӧстелген. Амды 100-че чыл пазынаң ол тоғыс узарадылча, ӧнетін программа алыл парған. Ол кирекке пос саринаң улуғ хозым итчеткен улусты республика ӱлгӱзі аарлығ сыйыхтарнаң таныхтаан. Хакас книга издательствозының тоғынҷызы Нина Толмашова Хакасияның істеніс сабланызы медаль читірілген. Ол хакас тілін тилідіп 30 азыра чыл айғас салды. 92 чылдаң сығара хакас тілін ӱгрен парчам, тиліт парчам, оңдай пирчем палалар пархаҷахтарға хайдағ даа ниме ит пирерге. Аннаңар прай чӱреемге толдыра, и хайдағ даа ещё раз нандырыстығ, читіре итпеен нимені хайди даа кӱс салып идерге кирек, чииттерді ӱгредерге кирек, хайди даа постың соонаң хайдағ даа ниме артыс саларға кирек. Кізілерні, чонны, прай чон хазых ползын, хакас тілі тилізін, пістің ӧӧркі чайааннар ағаа оң пой пирзіннер, кӱс пирзіннер. Ириана Боргоякова Хакасияның саблығ ӱгретчізі аталған. Ол Ағбандағы пастағы номер школада істенче. Педагогика наукаларының кандидаты Алевтина Балгазина, хакас тілі ӱгретчілері Варвара Киргенекованаң Лариса Тинникова аарластығ пічіктер пирілген. Мындағ ӱлӱкӱнде мындағ улуғ сыйых алып аларға уғаа чӱрекке паарсастығ, я, ӧріністіг. Кізінің тоғызын, 97 чылдаң сығара мин тоғынғам. Кізінің тоғызын паалапчатханда уғаа ӧріністіг. Ирткен чылдаң сығара ікінҷі класстарда предмет чіли пістің киріл парған. Ам пу чылда ікінҷі класстар пазох килгеннер идӧк предмет чіли. Анда парчазың, расписание хоостыра прай иртірібісчезің. А внеурочной деятельности піске палаларды чыып аларға кирек полча. Ӧмелерге пір параллельдің нинҷе тадар пар, оларды чыып аларға, расписание прай чахсы оларға килістіре идібізерге кирек. Анызын кӧмес сидік арах, иди палаларды чыып ал турарға. Пайрамнығ чыылығда ӱгретчілерні ле нимес, ідӧк аймах тоғыста істеніп, пос тілін тилітчеткен пасха даа улусты честееннер. Оларның санында хакас телевидениезінің хабарҷылары улуғ аарласнаң адалғаннар. Наталья Табакова, Владислав Пустовоит, хабарларға.